Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buli yóre. Mogor media ókkolottu hondilla hondilla misá hásá hóbor ókkol leké dehón. Yar age onora añára bekkúne dekí. Uttor Arkanor maze Mog bagir mara, Mog bagir de asé zulum sói no fari. Murum fora kessú murum ókkol Bandorbonor hénti Bangladecor kúla aigiyé goi. Héçe uggúa Rohingya bái ibó, ar noóile Bangladecor bái ibó. Íbaye murum hínottú muzomani loi interview loiyóre de asé, muúntu ítara areddúa loi. Kemarar maze aiyóre fura duniyare zai hoódde, hoódde Mog bagi ókkole añáráre zulum gorér, añárár maiyafuaindóre rep gorér, añárár fuain suain ókkol dóri loi zargói. Ar raite dine de asé, añáráre de asé, beci zulum gorát asé, tóri no fari de asé, añára Bangladec ókkole fare aigiyé goi de. Hone hoódde, e murum hín, murumor family ókkol, onora deikkó, muúntu loiyóre ítarar zuban fúinno onora. Bái óiye torjoma gorí dil, fúinno onora. Te aijja hóbor yíanoré, e DMG mediattú hondilla killing geci gorí yóre de asé, duniyare suk bandibálla ki leké só. Éçe hoódde ARSAr dhore hoódde Mongdor uttore kessú decóitta ókkol nizor fara sáriyóre hoódde Bangladecor kúle dárgoi. Dárgoi de hín murum. Murum ókkol, murum fara sári di ARSAr dhore de asé ítara Bangladecor kúle de asé dárgoi buli zana giyé. Hondilla hóraf hotá, hondilla misá hotá só. Document sobut muúntu aái baade údda murum hín zin faraiyé. Bekkín noóile yó kessú family murumor, uggúa duwá family no, uggúa family. Bandorbonor hénti de asé, uggúa Bangali báiya, Rohingya báiye, muúntu hítara uddúa kemera gorí yóre deháiye de. Tará hoódde murum ókkole, hoódde añáráre Mog bagi ókkole zulum gorér, añárár maiyafuaindóre rep gorér, añárár fuain suain ókkol dóri dóri loi zagói, añáráre de asé raite dine zulum gorát asé, tóri no fari hoódde añára Bangladecor maze aiccí de, zulum gorát hone Mog bagi. Tarár muúntu fúinno. Te endilla family aró aiccí de óibo. Te aijja de asé, e Mogor mediattú yíanoré uldha gorí, ARSAye zulum gorér hoór buli hoiyóre, ARSAr dhore de, edaiyar buli hoiyóre, e Moge de asé duniyare zanadde. Edún document sobut exhibit muúntu tái baade údda Mogor mediattú hondilla misá hotá leké só. Te yíantu buzá zadde Mog ókkol sáf gorí fol ói giyé goi. Mog ókkol sáf gorí fol ói giyé goi, ítara de asé dicá hárai félaiye Moge. Ítara hoót faiyé. Edda hoto military hókumot asé, operation salar. Hawai zomini deikkó, aijja haillar hóbor fúnor nái. Kiyó kiyó indi de asé, ma orendi hondilla mara mare. Mog ókkol daikul gorí no fare. Ar edda hoto Mongdor maze de asé age diyan navy accíl, ehón sówan navy. Ar helicopter ókkol, Raciattú, Chainattú, hondilla hondilla jinis ókkol ainde só. Te military hókumot de asé, zomini ar dahá ói, Mongdor háli maze cúru goijjé, goijjé. Tóile ar edda hoto ARSA de asé, céri gura tuáñr tuwai tuwai mare de, Mog bagi ókkol tái no fare. Age te Bangladec somolto, ehón Bangladecor hénti fare no fare, hénti mare. Tóile inottu ar dáibolla hono rasta nái. Ekkán rasta asé, ítara de media ókkol fare fare banai raikké, misá hotá ókkol hoibolla, misá hóbor ókkol hoibolla. Ehón edún sobut muúntu tái baade údda. Ítara ki hoór? Murum ókkolore ARSAye zulum gorér, ARSAr dhore murum dárgoi. Hín duniyai biccác zaibo né? Hoó zai. Yar age to sobut sáñte uçí aiccé de, Mog bagiye zulum gorér hoiyóre murum ókkolor zubanottú fúinno onora. Uggúa duwán family, hodún family. Aijja murum hín bóle ARSAr dhore dai de. Tóile buzá zadde Mog hín sáf gorí fol ói giyé goi. Ar hoddin baade, hín de asé murum hín de asé, giya Mog hín de asé, sáf gorí de asé, gom asé, hín uddúa fol ói zaibo. Arkanottú ar honikkattú duñra no uçé, súna gane daibo buli ar hoddin. Yó to, cúor fol óile fara uzu duñr de hoó de né? Zongol sári sa fara uzu duñr de. Te Mog bagi hín de asé, fol óile duñr yó to gulir muúntu de foóñsibo goi. Hín ez don nori sáf dai no fare do asol maze. Bangladecor kúla ai no fare. Age to dai yó Bangladecor maze somoi óito, ehón ar somoi no fare. Tóile hín ere fol ón bade ar hono rasta nai ar, buijjó né? Tóile bái, só, Moge endilla misá hásá hóbor ókkol, ítara mediattú tuli fare. Lekin Rohingya, tóile hotá beci óibo, abu maze de añáráre media ókkolore attack gorer de óibo. Kissú media ókkole sóiyi hóbor tule, ar beci bák media ókkol, YouTube channel ókkol kúli kúli, ó bái, screen or maze de asé ARSAr foto di, héçe goli sali de asé, hín no, hín edit fedit goijjé hodún video clip. Zin ARSAttú no hoó, hín de asé edit gorí ARSA e maijjé de, en goijjé de, en goijjé de. Iya, no iya, agorom, bagorom, hóbor ókkol tulo. Zin gorá foré hín no goró. Buijjó né? Aijja Moge misá hotá leki fare, tuáñra hók hotá no leki no faro. Hók hotá hoi no faro. Te hín hare hoitam, hone buzibo, hone funibo, buijjó né? Nizor koume goré, nizor báiye goré. Mog bagi ókkole Mongdor hárir maze Rohingyar fuaindóre de asé military goríbolla buli beci tong gorer hoódde. Tarár Mog bagir fúañti join óiyore, tarár fúañti átiyar dóribolla Mog bagi ókkole Rohingyar fuaindóre hoódde beci hoóle beci tong gorer en hoór. Zonne tarík óiye de 25 tarík Októbor 2025. 25 tarík óile goto haillar hóbor, enora, hotá buzón né? Te ei hóbor yián age uçí accíl, ehón de asé noiya gorí ar bari uçí aiyér. Eçé bútore guli no sai, añí báttu iskrinor maze dehá zadde yián loi onora hoidde. Hás gorí ekkán hotá mocuwara dito mone hoódde. Gononor bútore asó de Rohingya nojuwan ókkol, maa boin ókkol, onora hári faitte Mog bagir fúañti join no óiyo. Kiyólla hoódde hálot din ítara to hóraf. Militariye noiya gorí de asé operation salai aiyé de onora dehór. Arkanore militariye bacca kin de asé kobza gorí felaibó. En bafe maribó. Buijjó né, militari fise ehón Cinaye fulli ful hát der Cinaye bekkún dhar faiyé, iín bekkún Amerikar style de yián. Mog bagire India yadde Amerikaye tel yore de asé, hami gorá de yián Cinaye dhar faiyé, buijjó né? Te Min Aung Hlaing ore de asé Mog bagiye fulli ful sáñt diyé de, endilla hóbor maze uçí aiyér. Buzón né? Toi hé mozin ot de militari hókumote yó ehón uikká lamat ikká cúru goijjé, Maungdor maze cúru goríbo. Etalla hoóidde, ar dhákottu ARSA ye de asé, dúa dúa marer, loittor uste no zer. Ar dhákottu dáiyore Bangladecor maze zargói de hínoró Bangladece maren, Bangladecor agor dile nai, hotá buijjó né? Etalla hoóidde decór bútore zará asó, ó Rohingya nojuwan ókkol, onora meherbani gorí Mog bagi sáñt no diyo. Onora zodi hári no faródde óile jan basaiyóre onorattu ziyán gorá foré yián goijjó, onorar dháke onorar báiyain asé, ítara fúañti join óiyo, ar tar baade yó Mog bagir fúañti join no óiyo, jan basaite mone hoilé, buijjó né mor báiyain? Sairó dhákottu háraiba, dinó háraiba, akéroto háraiba. Ar bare hoi dinó háraiba, Mog bagi sáñt dile akéroto háraiba. Etalla hoóidde, janó háraiba. Añárar Rohingya zubanor maze ekkán kahábot asé de, hoóde gal gune beng more. Gal gune beng more de no, gal gune manúice more. Manúice more. Te gal gune beng more hoiyé de, word yián agor zomanar de asé, tojurubakar maincé tará practical lettri lot faiyére noura fai baade ei word yián de asé hoiyé de, aijja foijjonto yián zari asé. Zari kiyólla asé de, endilla ódde etalla. Hotá buzón né? Hé zomanar maze leháfora hom accíl, maincé leháfora hom gorí no fare. Buijjó né? Toi zubane hoiyé de hotá hín de asé aijja foijjonto ekkán word hísabe, mesal hísabe táki giyé de añárar Rohingya koumottú, buijjó né? Endilla beca beci word ókkol, mesal ókkol asé. Kiyólla hé zomanar maze leháfora hom accíl hísabe maincé de asé zubane hoiyé de yián leháfora. Hotá buzón né? Toi yá yó báiyain aijja foijjonto hotá hín de asé, añárattu báfa sinta goró, gal gune beng more. Gal gune beng no, manúice more. Buijjó né? Eçé zibá hotá hoiyé, manúicor hotár andaz sán só onora. Íbattu Háfez Atalba sábore reha gorí diyé de zaminor uore, híyar uore hotá hoibar zeddúr jozba no, yíat noro jozba honnán loi hoiyé báiye. Íbar channel íbare de asé, share gorón, like gorón. Download no goijjó, download no goijjó, download goille íba like no faibo. Íba hoór, download no goijjó. Eddúror maze like goró, share goró. Take íba de asé view hamai fare, dollar hamai fare. Like share beci faibo, dollar beci faibo, buijjó né? Tóile endilla motolobi support gora zodi ARSA goille, ARSA tonzimore, endilla motolobi, endilla moksodi, íba tiañ hamai faribo na, tiañ hamai faribo na, tiañ hamai faribo na, endilla moksod loi zodi media salai dile bazi ókkol, Rohingya koumor hal ki óibo? Tóile mesal uán hámaká no óibo, gal gune beng more hotá, hotá yián no óibo. Aijjó hotá yián hoibar okto aiccé né, time aiccé né? Okto ye takaza goribo. Tuñí dhulor bari horor bútore cóm no hoó de, yá ekkán mesal asé. Buijjó né, dhulor bari horor bútore cóm no óibo. Hé, duniyai bekkúne zani zaibo goi. Okto íbare intezar goró na. Lekin yar agottí tuñí ki buli ere nigori gal maror? Tuñí like faibolla, share faibolla. Ar hoó de download no goijjó hoó de. Download goille beci like kiyá no faibo, yián Allah hoó de. Tóile endilla age gile goi Rohingya koum, tóile añárar mosola hondilla óibo? Rohingya koumor mosola yián hondilla óibo, bazi ókkol buzó sai. Bára Allah hidayet gorouk. Cúkran, assalamu alaikum.